Aphrangsi Dhansiri APHLC pen kardom pajirlo. Ne kipudam kangtung abangke lalo, patumi along press meet theklong, arnisi Doldoli along area committee keseng nam amei along SGB sir, Desai lo. Desai Rongpi. Alangli halaso amei along nangchetongdunlo lapen abha alongsi nelitum amei dodamlo. Amat haladak alangli keningje mepik lapen ahok alamsi keningje. Amatsi nini pen aphi alangliphan sorkari gaonbura bo association atum alangliphan lapu nangli chokchedetlo, diya chohang-i pusi kipulo ne pine. Amat nelitum press meet alongsi ketheklong. Amatsi alangliphan diya pachohang nang. Putangte kopi pulo ma, putangte nelitum kematha damde. Alangliphan ta arju damde lang, humri damde lang. Lasi alangliphan nelitum kemathadun ateng putangte BJP along, BJP hoi pensi alangliphan pressure kepisi mane APHLC amei along chetongdundetsi nangdi ahok alam keningje pusi angho kedip ma pusi nelitum kemathadun meme. Lasi ning dukpik, development, BJP atum a-development ke la rong asar aphan kechenek, lapen rong asar atum aphan kether kehap, lapen rong asar atum aphan nane ration card nangthanji, Orunodoi nangpipe pu pensi alanglitum ke a-development keklem pusi nelitum pini penta jongdaklo lapen theklongdaklo. Lasi alangli inut a-ok apran meme kesaru mene aphan la-an kachenek ke ning dukpiklo. Lasi nelitum tame alangli along arjapdunji, jongsi arsikjik kesiksak do putangte Karbi Anglong arat an atum sitame chetodunji. Lapen la development pu ningjever ke example la Hapjan anai jo Phong Timung pu arong do. Hapjan to Birla to Rongplimplam a-road pen asapso kachelo kan la kilometer hai, la jun to Hapjan pen Rongplimplam a-road pen alanglitum arong kilometer isi ne si do. Development klemji putangte lahai arong along tovar vantha. Dhansiri pirthe arong le, arong til le lo damlo putangte tovar ke ave. Non Doldoli road di, la ONGC atum nangbonai lo, Doldoli an le de. Doldoli pen Dhansiri adak kecheleng atovar. Late damno pin ho barekha lo putangte gari masi pon un-e. Ta kopusi CM, lapu Dhansiri road chiklo jon pho pen patangpo pu keningje hai ma pu. Tovar ke ekrong ave ho. Nangli CM ekhai putangte nangli ke chiniveklo. Ya puyo. Amat la gas ke-use atum ta sungpik hai lo tangka poisa dorde pen. Anke puta kesung loksi vang, achat din kevangvedetlo. Lapen ke lahelo Sixth Schedule a-power abangke ke dolo labangke. Ilitum implement kori ready pulo. Athe dak ilitum autonomous, Karbi Anglong Autonomous Council pu tangte po. Daksi ilitum ajat ta chebonai melo. A-power daksi dokok ke. Autonomous pu tangte. Lasi ilitum lahai aron ke sichilamre pulo. Lasi non pu arni ta ilitum autonomous state ta longledetlo. Kaprek kaprek a-party atum ta la election aphrang autonomous state Article 244A nangvanpipo pupo. Anke election haidet aphi ke tengnedet. Non BJP atum ta ason thalo. Rajnath Singh pulo nangtum aphan ke autonomous state nangpipo. Anke haidet aphi ke autonomous state provision ave pu pasi puthuro. Anke ha Telangana aphan ke lake state ta pithudet. Lapen non hala Barak Valley along ta state kelongpo, non mini secretariat office kemelo Barak Valley along ta. Lapen Karbi Anglong jitu state hangdet aphi lo, Chhattisgarh anta state longloklo. Dak ilitum Karbi Anglong atum jitu autonomous state demand det aphi si lahai atum ke kelonglo. Telangana pen chenglo. Anke ilitum abangke non ko arni ta state longledetlo. Lasi non MP election nanglelo, nelitum mesen a-candidate chesiklo, lasi Sar J I Kathar aphansi keparjapdunpo non 2024 MP election ahut ke, lasi lason kethekser, kereser amonit ke la Sar J I Kathar anvetlo, athe alangli ke IAS retired, lapen commissioner ta alangli kikhitang amonitlo. Lapen non ke kedamtang an ta neli theklonglo, rat aphan chinghonpik alangli. Asontin akesung ta non ta rapdunbomlo. Ha ta angtan along kechongdatdun atum ta Karbi Anglong chevang thekthedet, lahai Korjang risomar aphan ta vanpilo dak rapdunlo. Lahai credit non pen ta dobomlo sar abangke. Abangke, laso abangsi meji. Neli ahin pen choningrilo. Lasi mo non aphi abangke J I Kathar sar aphan ke lason arbok tap nanglo, pu tap nanglo. Longno kejo. Longno kejo lahai ke avedet nangpo. Athe kam keklem nangji dopiklang. Border nang ta non ta kejok van ave. Kaziranga anat pen ta nangpelok, non Kaziranga National Park ta la Karbi Anglong alongle ke. Hala 6 pen 7 edition ahut si keparlo. La AGP sorkar, Prafulla Kumar Mahanta sorkar ahut si la Kaziranga alongle abang keparlo pon. 6 pen 7 edition ahut. Pen pu Nagaland anat pen ta lason thaklo, pu kaprek kaprek Nagaon kedai. Lahai border ta lo cheraikom ke. La BJP sorkar atum abangke dujoi chore ni. Border nangthu abangke lang nangji pulo. Athe alongle abangke asap-et. Non pele chelangle pute longle abangke konbom konbompo. Mo kavedetji, itum Karbi akhei ta dothai avedetji. Lasi sar abang lahai si kachesong he. Karbi arat tribal akhei reng nangji. Mo eso suta reng nangji pu kemathasi Sar J I Kathar abang chesong. Lasi laso ahut si kote Karbi Anglong arat ta cherapdun nangpo pusi neli ahin pen choningrilo. Non ilitum langdam nang, la BJP atum pulo kedamtang election ahut ta hala Borpung Tarapung atovar ta nangsemar pipo pusi Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang kehai abang pangdak ponlo. Seta nonpu arni anta laso atovar ta bonai nide. Lapen kedothulang pu Dimasa atovar anatthu ta rat aphan ta chechaklo election aphrang, kedamtang election aphrang. Tovar nangbonai pipo. Nangtum matha nangnelo. Nelitum aphan vote nangpinon pu amat rong sorkar ahok ningkok. BJP aphansi vote joklo. Anke haidet aphi ke tovar bonai pipedet. Ako non pu Dhansiri non pa atimi ta chaktanglo. Unity, Victory and Prosperity Rally pu along ta tovar nangselam pipo. Mesen sena tovar nangselam pipo pusi chaktang nelo. Ini kaningje ta bason jibon lata. Rong asor aphan ke kechak ta bason jibon. Athe ilong bak kami atovar ta mesen keselam theklongle. Non ako la Diphu asapso selamlo. Pen Diphu pen arlo 1-2 kilometer kedamte tovar abang kavelo. Akhengno tovar aselo. Lasonsi theklong. Lasi prosperity pu abang ta lamete lata konamana tu chingthurong. Prosperity pu ta lake Karbi atum ke inut ta plangpo amonit do de. Lapen Victory puta lason thalo, victory puta kedamtang election ta BJP atumsi election chepahaila. Seta India den langdamlote, isi ada party hailap pu abangke theklongle. Democracy country along ke isi party hailap pu nahok ta election hailap pu abangke theklongle la. Dak Karbi Anglong den along isi party hailap pu abangke. Lapen ke unity pu abang ta neli langdamlo, dak ke Karbi atum ke unity theklongle. Non ta la BJP atum ke ha konamana alongsi keraikom kepangtang. Lason akamsi klemrong. Lapen ke la jitu development akam ta akonamana aphansi vanpirong lapu jo. Non hala medical college langdam nang. Hadak ta Karbi employee ke avepin. Lapen ke lahai le langdamte konamana aphansi thik pironglo. La development puta Karbi atum abangke development puta, Karbi arat atum abangke non ta rong damlote, mud plaster hem angse, lapen thatch house phelang hem angse Karbi atum abangke. Isi jinso meme Karbi Anglong arat abangke. Lasi council kechari pon aketonglo pulote sar abangke dak ke sakuri ta akejoi pensi sakuri pidi. Lason ta sar ta puponlo, lapen ke la miyadi patta ta rong asor aphan ronpo akejoi pen. Lahai ta sar pangdakponlo. Lapen trading license ta pipo. Non la youth atum aphan. Pen ke dak masi la mohol ta longpo. Sand mohol puno, stone quarry puno dak masi long-etpo. Ha Dispur dam nangnelo. Lasi rat atum aphan chiningrilo, lahai non rat atum ta chinisi onglo laso aphuthak. Komatsi Karbi Anglong aphan kechesong pima. Le non Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat atum ta chinilo. Non ke ekmatro Sar J I Kathar an avelo, khei pen longri aphan kechesong pi ke. Lasi chiningrilo, Karbi Anglong East West pen Dima Hasao arat aphan ta non kevangji MP election ke ongdung vote pen Sar J I Kathar aphan pahai ra ha parliament along an chetoidun nang pusi neli ahin pen chiningri. Kardom. Amanta kardom pajirlo. Neli keningje damji ke avelo seta, border alam ethe chini keningje dunthu pu. Lalo non lapu Nagaland lapen Karbi Anglong border constituency ke Dhansiri si purilo. Haladak nelitum birta along pen kedamtang ta damlo nelitum, humri damlo Dimak along anta. Lapen hadak nelitum ranger aphan ta chetongdek kangji pulo, ranger abang avedet haladak. Amat DSD atum do hadak. DSD atumsi office ta kevonpo. Nanglitum pensi nelitum chingki chethanlo. Lapen nanglitum nelitum aphan nangpachinidun ke lapusonlo. Haladak Naga atum longle nangkepan achiri apharo apharo. Seta Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum kachipu ke chojeng bajir ta Karbi Anglong alongle ke bang akhei aphan pithekthe pu. Seta non langdam nang, lapu Dhansiri ta detlo, lapu West anatthu ta achiri chojeng bajir ta kalilo, lake achiri apharo apharo si non ta nangpanbomlo, Dhansiri ta nangpanbomlo. Non la hadak kedo la Assam Battalion Camp, laso ta la ta nangparlap, Naga atum nangkepan la Dhansiri Reserve lapen Doldoli Reserve nangkepli. Lapu sir. Lapen tumi nelitum thekdun longlo haladak Land and Revenue in-charge EM Amarsing Tisso alangli damdedet bon. Rongapahar an ke alanglitum hala open state ne pini ke alanglitum ingpu dam. Seta hala Dhansiri tebok helo, seta alanglitum damdedet. Pini arni anta la Forest Board Chairman lapen DFO lapen Conservator atum anta pini arni hadak kahumri dam, lapu thekdun long alanglitum. Neli ahin pen ta la-an chot.